Oke, kita lanjut yang kemarin. Nah, kemarin kan kita sudah record ya nggak? Merekod suara. Nah, sekarang kita memberikan efek suara, ya. Nah, pertama ini efek ini bisa kita buat sendiri. Yang kedua, kita bisa mengimpor yang sudah jadi. Nah, tapi untuk sementara ini kita mengimpor yang sudah jadi, ya, untuk efek suaranya. Nah, ini contohnya yang di sini. Ada kayaknya nih, ya enggak? Ini kayaknya yang bagus kita kasih efek kayak putar-putar ya. Oke. Saya klik file untuk mengimpor sama aja ya, impor file. Nah, di sini ada suara petir, tapi ini MP4 ya. Ya. Bisa MP4 atau bisa WAV, bisa MP3 ya. Oke. Oke, ini kebenaran filenya yang ada saya MP4. Oke, saya open. Nah, maka suaranya itu masuk ke sini. Ya enggak? Nah, ketika Anda klik, ini kan perhatikan sini ya. Ini kan ada tanda panah. Kelihatan nggak? Ini ada tanda panah. Ketika tanda panah Anda klik ke bawah, maka dia ada tampilan ada video dan ada audionya. Nah, sekarang kita mau ngambil audionya aja. Saya ini audionya, saya drag aja. Ini ya, audionya ya. Oke. Jadi videonya nggak ngikut. Hanya audionya aja. Oke. Coba kita play dulu ya. Biar rada-rada itu ya. Oke ya. Nah, ini kayaknya panjangan ya enggak? Ini saya potong aja. Di sini ya. Ada radar. Oke. Nah, selanjutnya ini eh, saya pindahkan. Saya cut aja. Saya masukkan ke track 5. Paste. Biar rame petirnya ya. Oke. Saya potong sini ya. Oke. Oh, sudah saya delete. Oke. Ini efek suaranya. Nanti kalau ada bagian-bagian mungkin project Anda kan berbeda ya. Oke, ini efek yang petir ya. Nah, nanti Anda sesuaikan dengan kan kemarin ngerekod ya enggak? Ngerekod juga nanti Anda sesuaikan dengan efeknya. Nah, untuk efek-efek kayak gini bisa Anda cari dulu di Google Search aja untuk sementara ya. Nanti lain kali kita baru buat ya enggak? Oke. Ini saya coba play dulu ya.
Oke, sekarang Anda coba Anda kasih efek, ya enggak?